Napana gimatang iti isda. Lames ti sidaan tayaw. Sinigang, paksew. Magasa manan dito yan. Nga agkape. Kape-kape tayo. Mga ka-Ilocano. Lipatin nyo pa lang ti politika. Agkape tayo pa'y. Mga ka-Ilyan, ka-Ilocano, ti Amyanan, ti Daya, Bagatan, Laod. Minom tayo pa ti kape, ta medyo nalam egan, alas 4 pa laang, ti malam. Nalam eken. Ure na lain sirna at di init. Alas 4 ti malam dito yan, pasadon. Anya ti pizza datan February 3. Napanak nagmail ti surat, tapos nagpalingke, ti base, isda, lamas. Tata, may dimagas na nagkape. Anya nga iti topic tayo man ng tatanga aldawan, ka-Ilyan, ka-Ilocanos, kung sino ti mayat na dumngag, iti parpar mata. Sino kada kayo ti naka-experiencean iti parpar mata. Ado nga parmata, ado nga tagtaga inap. Di maistorya kada kayo, istorya ti biag ni Ikit. Amuyo idi 2018. Nakakita ak manan ti parmata. Ngamen, adda nga iti ngay saan mi nga nagtitinnarusan, nagkakatinnarusan. Kadagiti ipag nga asawa dadi inaunaan mi idi nga manong me. Ijay taga Isabela. Ang kami nga nagtitinnaros kadagiti talon nga dapat kumamabingay iti fair kinasayaat tapno ngay napintas lat ako mati nagtitinnunos iti bawat maysa aji mo laeng kumangay iti kidkid daw mat tata naggapuak dito'y SF data nga time ulit tayo ulit si Mangputak nga naggapu dito'y SF nasangputak dagita nga papapel iti kasuratan ti salsalda kasjay titulo ni na i-transfer da gaya man itinaganda jay ipag ko nga taga Isabela nga asawa ti inaunaan nga manong may siyempre adamot aji pa nagladingit ka nga ading na apay nga takas iti nangyari kuna man no bingayon iti nasayaat tako nag-idi kanyada idi natay ni manong may baga nga agbibingay to iti nasayaat intun malpas iti kolehiyo dagita anak mau sige laeng agtalon kay latang agtalon tama usar nga rod dagita ubeng nag-eskwela ta duwa ti anak na ket idi 2018 nga nasangputag iti Pangasinan di balay na i-transfer da gaya man saan damutan nga imbagbaga kanyak kata di siyempre sino ti asiga ngay ko mga pagkamanga kata unfair mo ginangyari nga rudan kini apo Diyos laeng nadanong tirabi ay dagkarkararagag yung mga 9 PM adda ako niti pagiddaan apo ket lawlawagam ti kapanunutan na ni Milba kuna laeng Milba aji lang naganay nga Milba ako kuna na ti kubrang sinangunak iti kubra nga nakabirkakak nagnisik na kubra kaslangay ate ngay kumangay nakasilinsyo kumakasta pagkatapos bigla ngay nga buiniltana ngay nga ay na nakabirkakak naglapad mutan yung ulo na data nagnisitan nga kubra ay na-interrupt aji kararag ka sino nga iti nga ma-interrupt ti kararag nan bigla ka nga makakita iti kubra nga nagnisita makapakibtaw uray lang nagkibakibayaw ti barukong ka nga nakakita
ngum uray no kasta kuna ma latta man nakabalin nga Dios nga namarswa ti langit ken taga pinarswam laeng ni Diablo nga to kapay laeng o apo nga namarswa iti amin kingkag taleka kuna nga to ka ni Satanas. Manipod iden, imbis nga kahit kumata pa nagpa-share ko maijay, Isabela, ano natin nga raw, nyay kumatakubra di pumatay, nagniset, nakabirka kakpay, anya nga di jay, ay naapo, isulaki di pang patayan ta kanya ka, hindi kita nga talo na, nagmadingot ka siya, iso nga dati amak ko, adaputin ko, nagpakas jay, Isabela. Apo kakasyan nak maasi kamot aapo kanya po na. Bingay lang mat kinasaya at kumakat fair kasjay. Saan nga agim bubukudan. Agi mo lang kumakat di kaya't kumadaw-dawatan kumang. Mabingay mo't ako iti kinasaya at kinaimban. Tanay nabayaga mo't nga sa anak nagtartarabaho di man. Ammo mo't ammo matagita uri pa siguro iipag ko nga daduma ammo da napana nagtartarabaho iti Middle East nga nagkaykayod idi babalasang babaro kami pa idi. Lagi nga tayo. Isu nga agdadagidi nga napundar na inut-inutan nga salsalda hulhulugan fair lang kumamot saan nga gimbubukutan saan nga inaan anya kumaaya iti papanang ti tao mo lang aya nga dagita kasta kag agum ape makita dani apo Dios nga namarswati langit ken nagaw awan la serbina. Imbis ko mga naragsak ti tao, ada ding panagtitinnunos. Tas kagaya nung dati, kuna nga rod idi-idi. Kuna, idi adda pa ng tikwartak, idi ka ala, sige. Pawit data, pawit, itad. Pawit ka. Kung kuna ta, nayon salda, pawit, sige. Tagayam nga ay, awang maggayam. Ay. It's not right. Kaya ti may istorya kanya yung another Parmata. That was 2018. Parmata ti Kubra. Kubra nga nakabirka ka. Di kat pumatay data nga Kubra. Bagyo lang. Niya po Diyos makamu ka ta kayo. Salamat. Agong tumanan ti maistorya ti Parmata tagtaga ina. No apay ta dati Parmata dati tagtaga ina. Thank you. Iti mayat ngagbuya, ken mayat nga dumngeg. God bless us all. Bye-bye.